Emmanuel, isem-iw Siwon Ting n Hong Kong. Wagi d argaz-iw. Isem-is Caleb Lam. Tikkelt taneggarut i d-usiɣ ɣer Sekwan deg waggur n yennayer n useggas-agi. Ugur i yi-d-yewwin ɣer Sekwan d tawarẓa neɣ la dépression. Zik, lliɣ ddiprimiɣ azal n 10 iseggasen. Lliɣ ur ferrḥeɣ ara ɣef wamek i xeddmen d wayen i heddren medden fell-i. Tikwal, mi ara d-kkreɣ, aqerruy-iw yettaččar d yir ixemmimen. Ur beqquɣ ara ad ruḥeɣ s axeddim, ur beqquɣ ara ad ẓalleɣ, ur beqquɣ ara ad mmeslayeɣ akked iɛeggalen n twacult-iw. Lliɣ s tidet ḥezneɣ. Mi lliɣ ttwaxeyybeɣ, ddiprimiɣ, ttruḥun-d ixemmimen ad nɣeɣ iman-iw. Mbeɛd mi zewǧeɣ deg useggas n 2017, ttruḥun-d ixemmimen n berru mebla ssebba. Tidet kan, ulac akk lɣelṭa yexdem wergaz-iw ama di zzwaǧ-nneɣ, ama i nekki. D ayen yelhan nezzeh i yi-ixeddem, ɣas akken ttruḥun-d ixemmimen n berru. Mbeɛd mi yeẓẓul fell-i wergaz n Yillu, yennul-iyi-d, ḥusseɣ i leḥmala n Yasuɛ. D ayen yi-nnulen aṭas yerna ttruɣ. Mbeɛd mi uɣaleɣ ɣer Hong Kong, beddlen akk ixemmimen-iw, yerna ḥusseɣ s lferḥ imiren. Uɣaleɣ ur sɛiɣ ara akk ixemmimen-nni ad nɣeɣ iman-iw, neɣ berru. Tanemmirt a Yasuɛ. D acu yeḍran i twarẓa? Tawarẓa truḥ. Halleluya! Nezmer ad nwet afus i Yasuɛ. Aceqqer-nni drus i Yasuɛ. Ma yella tɛelmem belli Yasuɛ Lmasiḥ d win ixeddmen lberhanat, wwet afus mliḥ i Yillu ixeddmen lberhanat. Ṣbaḥ lxir, Emmanuel, tanemmirt a Yasuɛ, isem-iw Caleb Lam n Hong Kong. Tagi yellan ɣer tama-w d tameṭṭut-iw. Cchada i bɣiɣ ad cerkeɣ yid-wen, tameṭṭut-iw tella teddiprimi, tesɛa ixemmimen-agi ad tenɣ iman-is. Zik tebɣa ad nemsebru. Uqbel ad d-tas ɣer Sekwan, tella tesɛa ixemmimen diri-ten maḍi maḍi. Kra n umdan ara d-iqerben ɣur-i, neɣ ad yili ṭṭerf-is, neɣ ad s-yini lḥaǧa, ad tenwu belli amdan-nni ur tt-iḥemmel ara. Tettxemmim ar wayen n diri. Tikwal tettxemmim ɣef lmut, neɣ ad tenɣ iman-is. Mbeɛd mi nezweǧ, aseggas d nnefs, taswiɛt kan tebɣa ad nemsebru. Tenna-yi-d acḥal n tikkal belli tebɣa ad nemsebru. Steqsaɣ-tt ayɣer, ulac d acu n diri i m-xedmeɣ neɣ i zzwaǧ-nneɣ, yerna ḥemmleɣ-kem aṭas. Lameɛna tenna-yi-d, ur ẓriɣ ara deg wacu ssebba, lameɛna ur bɣiɣ ara ad iliɣ yid-k tura, bɣiɣ ad nemsebru. Mbeɛd tuɣalin-ines si Sekwan ɣer Hong Kong, ḥusseɣ belli beddlen merra ixemmimen-is. Axaṭer imdanen i s-d-yezzin, mi ara heddren ayen n diri fell-as, neɣ lḥaǧa n diri di twennaḍt neɣ di tmetti, ur tesɛi ara akk ixemmimen n diri. Tuɣal d amdan yesɛan ixemmimen yelhan nezzeh. Mbeɛd mi tettwaserreḥ, werǧin i s-sliɣ tenna-yi-d ad nemsebru. Ad nwet afus lwaḥid i Yasuɛ? Wwet afus lwaḥid i Yasuɛ! Tura tettwaserreḥ. Bɣiɣ ad nhuɣ wid yettnezzihen Emmanuel TV deg umaḍal merra. Axaṭer Tira Iqedsen tenna-d belli sin ad uɣalen d yiwen mbeɛd zzwaǧ. Ur zmiren ara yemdanen ad msebrun, axaṭer teḥwaǧem ad tḍefrem awal n Yillu, yerna Illu ad yefru uguren-nneɣ. Illu yezmer i kullec. Bɣiɣ ad mmeslayeɣ i yimdanen yellan deg umaḍal merra. Ldit ulawen-nwen i Yasuɛ. Yasuɛ yezmer i kullec. Yezmer ad yefru merra uguren-nneɣ. Ǧǧet-ten kan i Yasuɛ, netta yezmer ad ten-yefru. Ad nerr tamannagt i Yillu anezmar imi ibeddel tudert-im akked zzwaǧ-im. Nebɣa ad kem-nenhu ad tkemmleḍ ad tḍefreḍ Yasuɛ Lmasiḥ, Axaṭer ulac d acu yessferḥen am umdan mi ara yidir lwaḥid d Yillu. Nettẓalla i wakken Illu ad nezmer ad m-yefk nneɛma i wakken ad tbeɛdeḍ ɣef ddnub, u ad tiliḍ tqerbeḍ dima ɣur-s s yisem n Yasuɛ. Wwet afus i Yasuɛ. Tanemmirt a Yasuɛ, tura ḥemmleɣ aṭas argaz-iw. Tanemmirt a Yasuɛ.